Ассаляму алейкум, көрермендер. Таинственный рука деп тұр. Жалпы күшті кино. Ұнады. Жақсы кино. 2 сағат. Мен даже 2 сағат қалай өткен бе. Бірақ ұйқым келі отырды. Түнде қарадым. Сол досымнан не кинолар бар деген сияқты осы киноны жіберген маған. Сонда көрейін. Үйті оғанда кино толып тұр. Осы кино таңдап қалдым. Стоит кино. Мына жерде Джимми, Дэвид, Шон еще балагизнен дос болад. Уақыт өте келе достықтар үзіледі. Үзіледі дегенден бір себептермен ғой. Өсет деген сияқты ешқандай ұрыс болмайды. Бірақ өсе келе оларды мамандықтар жақындата түседі. Так, міне актерлер. Күшті актерлер. Клинт Иствуд деген танисыздар ма? Сол екен. Создатель мой, рейтинг с меня, видите, сижу, тик что, Оскар алган еще. В общем, на нан, если не ультратрейт, казан, А шо она та рини, бана, такая мультраги, на, да, я, бана, в общем, халай сулай тал, кизни бывший бандит полонгом, но блайт какая бизнес, вар, вы стоите, кинсерт. Но байлс, не кирп, мой индак, пилет, типа, мин, бір маньякты өлтіре жазадым, походу өлтіріп жаған сияқтымын дейді. Бұл байғыз деуім себебі қақ кейін айтам. Спойлер болады, өші кино күшті. Бұл байғыз бұл емес болып шығады ғой өлтірген. Өші. Білем, сіздің сіз түсіндіріп атырым өші. Кешір қойыңыздар, Сол әйелі мойындайды, дәл сол күні банағыдай ананың қызын өлтіретін айттың ғой ең басында. Кино стоит қарауға болады. На один разок драма. Я устан бер курба нагдай, а или латта банагдай, нан бана. Акись не, а это талат типа на ультраген сиакты дебием. Мна балаги зни бан, шу дос полангу, жалпа мна варго, мна на кишканта гизни насил дит пзаган я, бана брудер, он сон жнан собер педофилды, ультр сохтай сон, а или мойндай был на самом деле, болган ми брак. Да последнего кинода мен мынау деп ойлап отырдым, басқа ешкім емес деп. Бірақ режиссер мені шатастырып жіберді. Так, осының қызын өлтірді, мынау дейтін полиция болып жасайды. Міне осы моментте ғой, күшті момент негізі. Мынау бана байғыс дегеннің әйелі мынаған айтады, типа сол өлтірген сияқты деп. Матрицада күшті нейді. Осыны керім жақсы көремін осы актер. Постоянно второсортный рөл ойнайды, бірақ күшті. Енді осыдан постоянно полиция келіп допрос жасайды. Полицияны қатты мынау демейді енді 100%. Просто, как обычно, допрос жасайды. Әрине бұл ашуланып жүреді енді. Сұрастырады деген өзінің енді бывший мафиозник қой, достарын подключать етеді. Енді полиция іздейді. Банағы үшеуін айтып отырмын, бұлар үшеуін айттым, бала кезден дос деп осы үшеуі ғой. Енді күшті дейді. Әйел подозревать етеді күйеуін. Сөйтіп, ең соңында ба. В общем, кино былай бітеді. Мынау полиция айтады, на ең соңында. Ананы өлтіріп тастайды, байғыз деді ма, байғыз. Соны өлтіріп тастайды. Қалай өлтіріп тастайды, мойындамасаң по-любому өлтіріп тастаймын дейді. Амал жоқ, өтірік мойындай салады, не істегені. Ал егер мойындасаң, тірі қаласың дейді. На самом деле, тірі қалмайды, өлтіріп тастайды алады. Убийствен таптық дейді, шын убийцалар. Балалар болып шығады, ауру балалар. Осылар, айттым. Полиция допрос алып отқан уақыттары іздестіреді. Өзінің адамдарын подключать етеді дедім. Күшті фрагмент негізінде, бірақ қателестім мынауда. Мынауда да, вообще обидно. На самом деле шым болып шығады бұл, на самом деле. Бұл на самом деле шынында маньякты соққан, бұл ешкімді өлтірмеген. Өтірік ішкізіп мойындатады деп ойлаған ғой, бірақ ештеме. Обидно, жүрекке тиетін кино. Осы ананы өлтіреді банағы. Міне айттым, ананы өлтіреді. Мойындамасаң, өлтірем дейді. Мойындасаң, түрмеге кетесің дейді. Бұл амал жоқ.